tienes uno prendido. Este pedazo de tronco guardé por un rato. El grande. La idea es ir poniéndole de los más pequeños a los más grandes. ¿Hay alumbren ahí abajo? No, tómala sin luz, así que queda pretty. Es que las piedras se ven bien. Pero no sabe cómo está.